Lalu di sini terdapat tulang di sini. Yang kanan yang kiri sama. Lalu kita 4 jari tempel di sini. Sambil ditekan kita tarik. Assalamualaikum, halo sahabat semua, bagaimana kabarnya? Tentunya saya berharap dimanapun Anda berada, Sabang sampai Merauke ada dalam keadaan sehat dan tidak kekurangan suatu apapun. Jumpa lagi di channel Aisyah Saiful, masih di seputar pijat refleksi, solusi sehat tanpa obat. Kali ini saya mau berbagi sedikit tips cara mengatasi batuk disertai sesak napas. Bagaimana caranya? Ayo kita simak videonya. Check it out. Batuk yang disertai sesak napas itu bisa terjadi apalagi orang yang terkena COVID atau virus corona. Biasanya itu batuk disertai sesak napas. Di sini saya mau memberikan solusinya, yaitu dengan cara pijat refleksi. Namun sebaiknya sambil nyimak. Bagi orang yang baru saja menemukan channel ini, tolong di like, di subscribe agar supaya channel ini lebih berkembang, lebih bermanfaat. Titik yang pertama yang harus kita pijat yaitu titik ini sahabat. Yang kanan yang kiri sama, ini merupakan titik paru ya. Dengan cara ditekan, lalu kita putar, ditekan sambil diputar. Ini lakukan selama 3 menit ya. Lakukan penekanan secara teratur, tidak terlalu keras dan tidak terlalu ringan ya. Apabila di sini menemukan rasa sakit, kita tekan aja sambil diputar sampai rasa sakitnya itu agak berkurang atau minimal lakukan selama 3 menit ya. Habis ini kita pindah sedikit ke bagian atas. Titiknya itu ada di sini. Ini merupakan titik pipa paru ya. Dengan cara kita tekan, lalu kita putar, yang kanan yang kiri sama. Kita tekan, kita putar. Ini dengan penekanan yang sedang, tidak terlalu keras dan juga tidak terlalu ringan ya. Ditekan sambil diputar. Ini juga lakukan minimal 3 menit, maksimalnya apabila menemukan di sini rasa sakit, kita tekan, kita putar sampai rasa sakitnya itu agak berkurang bahkan hilang ya. Lalu kita pindah ke titik ini sahabat. Ini merupakan titik ginjal, yang kanan yang kiri sama. Dengan cara kita tekan, lalu kita putar. Kita tekan, kita putar. Ini lakukan minimal 3 menit. Maksimalnya apabila menemukan rasa sakit di sini sampai rasa sakitnya itu agak berkurang bahkan hilang sahabat. Lalu kita geser ke bawah agak miring ya. Sini titiknya. Ini merupakan titik saluran kencing. Dengan cara kita tekan, kita putar. Kita tekan, kita putar. Ini lakukan 3 menit. Apabila menemukan rasa sakit di sini sampai berkurang atau bahkan hilang rasa sakitnya ya. Kita tekan, kita putar. Geser lagi ke bawah agak miring ya. Titiknya itu di sini. Yang kanan yang kiri sama. Ini merupakan titik kandung kencing. Dengan cara kita tekan, lalu kita putar, kita tekan, kita putar. Ini lakukan minimal 3 menit. Dengan penekanan yang sedang, tidak terlalu keras dan juga tidak terlalu ringan. Ditekan sambil diputar. Lalu kita tekan titik bagian sini sahabat.
Kita tekan, lalu kita putar. Kita tekan, kita putar. Ini lakukan minimal 3 menit ya. Lalu di sini terdapat tulang di sini. Yang kanan yang kiri sama. Lalu kita 4 jari tempel di sini. Sambil ditekan kita tarik. Ini ditekan kita tarik. Ini lakukan minimal 3 menit maksimalnya. Apabila menemukan rasa sakit sampai rasa sakitnya itu agak berkurang bahkan hilang sahabat. Yang kanan yang kiri sama, kita lakukan seperti ini ya. Lalu kita pijat ini bagian tenggorokan, samping kanan samping kiri ya, dengan memakai ini. Ini sebaiknya diolesin dulu minyak yang sifatnya agak panas, kayak minyak kayu putih gitu. Olesin di sini, olesin di area ini. Lalu kita tekan dari atas ini, samping kanan samping kiri kita tekan secara berbarengan ini tekan sambil ditarik ke bawah, tekan tarik ke bawah, jangan terlalu keras ya. Ini lakukan yang sedang-sedang aja ini tekannya. Ini lakukan minimal 3 menit sahabat. Sahabat, cuma itu yang bisa saya berikan, semoga aja bermanfaat. Dan jika menurut Anda video ini bermanfaat, silahkan di like, di subscribe, di share, jangan lupa bagikan ke teman-teman, sahabat, saudara, terutama ke orang yang lagi batuk, yang disertai dengan sesak napas. Selamat mencoba, semoga berhasil insya Allah dengan izin Allah. Dan memakai cara yang saya berikan, batuk yang disertai dengan sesak napas Anda akan sembuh dengan sendirinya. Oke sahabat, terima kasih.